Rostomili, posłuchajcie coś o strykach. Jak się wam to moi wyrządzani podoba, to mi dajcie suba, dajcie mi lajka. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Nie wiem, jeśli wiecie, ale jest w kalendarzu takie święto, święto stryka. Żyjemy w takownym dziwokim świecie, że wszystko musi mieć swój dzień, tuż a i stryk ma swój. Dla jednych to jest jakieś jodło ze ziemniaków, ale dla tych, co tutaj żyli, a furt żyją na naszej cieszyńskiej ziemi, stryk to jest coś więcej jak kąsek upieczonych podszytych ziemniaków, co się go styrko do gęby. Kiejsi hańdowni stryki się robiło z uczciwych ziemniaków, co się ich kidało na blachę, a parę razy zwyrtło, co by się porządnie upiekły. Taki stryki z blachy się jeszcze do dzisiaj robi, a mój kamrat, co nie miał kachloka, robił stryki na kocherku. Jak się stryk upiekło, to się na niego musiało coś ich dać. Tuż jedni ich jodali z maślonką lebo z kiszką, inksi na niego suli cukier, kidali masło, jeszcze inksi dawali śmietonkę, ale przeważnie się stryki jodało, a furt się jeszcze je z wyżoskami. Stryki z blachy nie śmią być suche, tuż jakimś kwetym ich trzeba poloć, co by lepszy klejzały do cychy. No ale stryki się piekło, a i na szmolcu. Dawało się do uczciwych ziemniaków wajco, kapkę mułki, a kidało się to do wrzawego fetu. Kiejsi w kuchyni nie było oliwy, bo każda gaździno miała we szklonkach szmolec, co go stopiła ze szpyrek po zabijaczce. W tym szmolcu te stryki się chnet upiekły, a dycki te kraje miały strzeszczane, a w podszczotku były miękki, ale skórkę musiały mieć brązową. Upiec do porządku stryka to trzeba było umieć. Szło go spolić, ale mógł być a i surowy. Nie śmiał być ani za cienki, ani za chruby. Taki gans akurat. Wiedzieli o tym gor stareczka. Oni poradzili najlepsze stryki piec, bo mieli czas, a poradzili se ich uwachować przy blasze. Wiedzieli, kiej już mogą uczcite ziemnioki kidać na wrzawy szmolec, a kiej stryka zwyrtnąć. A jak już stryk był na talerzu, to się go najlepszy jadło palcami. Żadne łyżki, lebo widełki. Gęba musiała być masno, a ajlica. W ten czas stareczka wiedzieli, że familii stryki fest szmakują. A przy strykach to było dycki tak, że to była robota dla dwóch. Jeden na tarce utrzył ziemnioki, a drugi do tego wciepał wajca, mułkę, a ich piek. Ziemniaczki się trzyło na tardle, to już trzeba było se fezdować pozór, co by se palców nie pożazać, a dycki się stryki piekło na wielkucnej patelni, a eny furt jeden po drugim gonili kublasze z talerzami, a stareczka się eny śmiała, bo baj gazda jeszcze mieli w gębie pół stryka, a już lecieli po następnego. Stryków na blasze szło upiec, a i 10 naroz, bo przeca kachlok był wielkucny. Ku temu jednako się musiały już przed tym smażyć wyżoski. Jak dosik podleciał z talerzem, to mu stareczka kidli z tej patelni kapkę fetu, a ku temu parę kąsków wyżosków, co bez nich stryk przeca tak fajnie nie szmakował. Ale wiecie, baj za Niemców było tak, że ludzie byli radzi, że se mogą stryki na blasze upiec, a już ku niemu nic nie chcieli, bo była bieda. A jak kto miał rod stryki z maślunką lebo z kiszką, to musiał mieć blisko haziel, bo wiele razy było tak, że z nie na zdanio w bachorzu coś ich zaczło drelować, a już trzeba było derzyć na aport. Stryk na cieszyńskiej ziemi to było jodło, co se ludzie robili ze swojego, z tego co mieli w corku, a we szpajsce. Mogło nie być moc mięsa ani wursztu, ale jak dziecka widziały, że starzyk trze ziemnioki do wielkucnej miski, a stareczka wyciągają szpyrkę ze szpajski, to na ozaj zbydą stryki. A jeszcze musicie wiedzieć, że po strykach woniało po całej chałupie jeszcze długo. To już wiele razy było tak, że się o strykach bajgazdowi jeszcze w nocy śniło, ale rano jak się obudził, to nie miał gęby od fetu, ale się za to fez oblizował.